ekranlarınızda Emir Yargın ile Çakal Lezzetler. Arkadaşlar merhaba. Şu an çok duygulandım. Duygular şelale oldu. Alanya Kalesi'nden Kızılkule'ye doğru akıyor. 250.000 TL'nin üstündeki meşhur Kızılkule. Alanya öyle güzel bir şehirdir ki adeta bir dizi izliyorsunuz ya siz, Ejderhan falan var böyle. Şehrin ortasında bir yarımada, yarımadanın üstünde koskoca bir kale. Alaaddin Keykubat'ın fethettiği Alanya. Şimdi böyle beton yığını olduğuna bakmayın. Böyle beton... Ben size... Yine de güzel. Yine de çok güzel bir şehir. Hele Emir'cim sen neden bu kadar duygulandın? Çünkü Alanya benim için çok önemli. Ben Alanya'da büyüdüm. Turizmciydi bizimkiler ve 3 yaşından itibaren ben Alanya'ya geldim. Bütün yazlarım ve hafta sonlarım Alanya'da geçti ta ki İstanbul'da üniversite okuyana kadar. Bu gördüğünüz Çakal Emir, bu gördüğünüz şerefsiz Emir, bu gördüğünüz Emir burada yetişti. Aha şu diskolarda yetişti. Şuradaki diskolarda. Şuradaki yat turlarında yetişti. Ben şurada alev üfledim. Alev. Burada biz Ruslarla alev üfledik. Nastya, Svetlana, sen benim canımsın. Alanya. Alanya'nın bütün çakallıklarını size göstereceğim. Uzun yıllardır Alanya'da bulunmuyordum. O yüzden yepyeni araştırmalar yaptım. Yeni açılan yerleri keşfettim. Hepsini denedim. Fark ettiyseniz bakın esmerleştim zaten. Alanya için şöyle düşünebilirsiniz, yani özellikle erkek arkadaşlarım çok hevesliler Alanya'ya gelmeye. Yabancı arkadaşlarla burada dostluk kurmak gibi hayalleri oluyor. Öncelikle şunu söyleyeyim, siz o hayalleri kurarsınız. Animatörler ve su sporcuları o sizin hayalinizi gerçekleştirir. O yüzden boşuna o hayalleri kurmayın. Ve şöyle düşünün derim, yani Alanya su sporları dedim ya, hani oradan aklıma geldi. Alanya banana gibi olmaz. Banana 8-9 kişi binilir, biliyorsunuz muzdur Türkçesi. 8-9 kişi ne mekana girersin, ne restoranda yer bulursun, ne de kavga etmeden plaja gidebilirsin. Alanya Ringo gibi de olmaz. Ringo'da 2 kişisindir, çatır çatır çarpışırsın, birbirinden güç bulamazsın. Alanya tekillik sever. Alanya'da olacaksan jet skici olacaksın. Alanya'nın yakıcı güneşinde gayet güzel bir deniz keyfi yaptım. Karnım çok acıktı. Sizi müthiş bir pizzacı olan Emberi'ye getirdim. Emberi Oba'da. Oba! Oba! Arkadaşlar, Emberi bütün Türkiye'deki pizza listeme bam diye en üstten giriş yaptı. Emberi beni çok şaşırtan bir yer. Açık söylemem gerekirse Alanya'da yaşayan ve çok sevdiğim sörfçü arkadaşım Ece buranın çok iyi bir yer olduğunu önermese ben buraya hayatta gelmezdim. Logolarında nargile var. Eminim ki Çakal Lezzetler takipçileri logosunda nargile olan bir yerin pizzasına güvenmez. Ama avluya bir iniyorsun. Bütün her şey Napoli usulü en iyi pizzayı yaratmak için tasarlanmış ve çok zevkle döşenmiş harika bir mekan çıkıyor karşınıza. Napoli'den özel gelmiş bir fırınları var. Kendi formülüyle bu pizzaları yapan harika bir şefleri var. Çok iyi pizzalar. Gerçekten çok iyi. Abi sahilde gidip zaten çok dandik büfe hamburgerine aynı fiyatı vereceksiniz. Ya da dondurulmuş pizzaya birebir aynı fiyatı vereceksiniz. Bütün ürünleri özel olarak gelen bir pizza var. Yine o sahilde yiyeceğiniz yemekle aynı fiyat. Normal tüm Türkiye'deki çok kaliteli pizza fiyatıyla aynı fiyat. Turistik bir yer olduğu için daha da pahalı değil. 35 ila 45 lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor bir pizza için. 3 kişi 2 pizza yer. Rahmetli Pavarotti bu. Trüf yağlı, roast beef'li, sote kabaklı müthiş bir pizza. Sırf sizin için elimle yiyorum. Çatal bıçakla yedim diye ağzımın orta yerine etmediğiniz kaldı.
Bu Pemberi Special etli bir pizza. Genelde bu tarz üstünde et olan, yani o fırında pişmeyen, ikinci bir şey eklenen pizzalar veya sandviçler veya başka şeyler sinirli minirli çok kötü etlerden yapılır. Burada bu bir geldi. Gerçekten çok doğru pişmiş, çok iyi bir et pizzanın üstüne kullandıkları. Pemberi Special'ı tavsiye ederim. Pemberi'ye geldiğinizde benden selam söyleyin. Çakal lezzetlerden geldik deyin. Ve de yüzerken güneş yağını adam gibi sürün. Benim gibi böyle ciğer gibi pişmeyin. Rus gibi yandım. Şimdi Alanya'nın en önemli lezzetle ilgili değerlerinden biri, yani artık Alanya tarihinin en önemli şeylerinden biri olan Bamyacı Dondurmacısı'ndayız. Müthiş bir dondurma. Bütün Zeki Mürenler, Gülşen Bubikoğulları, Cüneyt Arkınlar, herkesin muhakkak gelip de dondurma yediği yer. İskele Caddesi'ndeki yerleri çok yeni zamanda kapandı ve ufak bir ara kapalı kaldılar. Daha dün yeni yerleri açıldı. İyi ki ben buradayken açıldı. Sonunda sizle Bamyacı'yı tanıştırma fırsatı buldum. Abi de beni çocukluğumdan bilir zaten. Dükkanda her yerde o meşhurların fotoğrafları vardı. Bütün duvarları dolduracak kadar meşhurun çok eskiden kalma fotoğraflarını burada görebiliyorsunuz. Meşhur bamyacı da arkadaki değil mi? Ustamızın sevdiği kavun diyelim ki 100 kilo var. O yüzden bu tabela sürekli değişir. Öyle çok yoğun ve büyük bir üretimleri yok. Lezzet her zaman korunabiliyor. Müthiş bir salep kullanıyorlar. Alanya dağlarından toplatılıyor. Bucak'ta çok eski bir salep değirmeninde de saleplerini dövüyorlar. Taş değirmende. Bu arada Alanya'daki diğer dondurmacılar da hiç fena değildi. Bu kaşık varsa zaten dondurmacı kesin iyi bir dondurmacıdır. Dışında kendi kullandıkları dolap da eski bir dolap. Tarihi bir kaşık. Sağ olsunlar bizi üretimhanelerine de aldılar. Zaten tertemiz, küçücük bir yer. Burada bu doğal dondurmalar yapılıyor. Kavun, çilek, portakal, ceviz, sade limon, ceviz alayım. Limon, gerçek doğal limon. Bakın açın doldurmamız. Teşekkürler. Oh be! Babaannemler gelirmiş eskiden, sonra babamlar. Sonra biz, şimdi de Maya. Amcası iyi gezdirdi Maya'yı. Ustamız diyor ki, bütün dondurmaların hepsi güzeldir, hepsinde çok büyük emek vardır diyor. Ama herkes tabii ki kendi damak zevkine göre bir dondurmayı seçer ve sever diyor. Eğer ki bizi seviyorsanız diyor, biz bir dost kazandık diyor. Bu bizi mutlu eder diyor. Bizim zaten önem verdiğimiz şey budur diyorlar. Zaten öyle olduğu çok belli. Öyle olmazsa Türkiye çapında bilinen bu dondurmacı hemen büyüyüp hemen marketlere girebilirdi. O tarz şeyleri kovalamayıp aynı şekilde aynı dondurmaya devam etmiş olmalarının sebebi gerçekten o dedikleri lafta gizli. İlham alıyor insan. Çok güzel. Yem veriyorum sandıkları için beni takip ediyorlar. Fışır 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 yapıyorlar. Beni balık çişli suyla ıslattılar. Merhabalar. Yapılmakta olan Ulusal Dalgıçlık Olimpiyatları için güzel şehrimiz Diyarbakır'a hoş geldiniz. Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atış. Mükemmel bir atış. Mükemmel bir atış. Şimdi dim çayındayız. Dim çayı. Tabi biraz insan eliyle böyle şekillendirilmiş bir çay burası. Alanya'ya dim çayını görmek için gelinmez. Ama Alanya'daysan dim çayına mutlaka gelinir. Arada ufak bir fark var. Yani müthiş bir beklentiyle geleceğiniz bir yer değil ama özellikle Alanya'nın o en sıcak günlerinde buranın o buz gibi suyu o kadar iyi geliyor ki suya bir kere bir atlıyorsunuz. Gününüzün %70'i terlemeden ve böyle bir ferahlık içinde geçiyor. Çünkü o Ağustos'un bazı günleri olur Alanya'da böyle, yani Allah'ım şu gün bir bitsin dersiniz, şöyle durur böyle. Hava havada durur. Burada taze alabalık var. Müthiş lezzet. İlle de yiyin gibi değil ama taze olduğu kesin. Güzel. Mangalda yapıyorlar. Geldiğinizde yemenizi öneririm. Bir de buranın pideleri aşırı güzel. Turistik bir aktivite olarak dim çayı Alanya'nın olmazsa olmazlarından biridir, değil mi Maya? Çekirdeksiz domates söyleyelim haydi. Çekirdeksiz domates.
Geçirdiklerini tek tek bulmaya Come on. yolda çiftali görmüş gitmiş yanına. Gel salla. Midemden yukarıya yükseliyor az boşluğa zarar. Seda sen. Hayır. Tarkan. İyi uzattı ses. Ali bravo be. Seni şey gibi. Aleyna Tilki böyle bilmek ne ya? Tam buldum. Geri attım. Mükemmel bir yarış. Mükemmel bir yarış.